Пӗҫӗпе шӳрпи те пултӑр, шӑрттан та лартӑр ҫын умне, хӗвеллӗ сӑмахпа кил тултӑр, ҫунат хушса кашнин чунне. Аван-и хаклӑ тӑвансем, юлташсем, ентешсемпе йӑхташсем. Пирӗн салам пилешрен те пиҫӗрех, ҫирӗкрен те ҫирӗпрех, ҫӑка пулинчен те тутлӑрах, ҫутӑ ҫӑлтӑртан та ҫутӑрах пултӑр. Ҫынна кура мухтавӗ теҫҫӗ ваттисем. Чӑн та, ӗҫчен алӑ ӗҫ тупать, ӑслӑ ҫын ӑслӑх кӗнекинче йӗр хӑварать. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм вара сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек, кӑмӑла ҫӗклекен пулса ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе паллаштарасшӑн. Пирӗн пурнӑҫа хӗвел пек ӑшӑтса, ҫутатса тӑракан хаклӑ та юратнӑ, ытарайми ҫыннӑмӑра, Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Валентина Николаевна Леонтьевӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе 65 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, ӑспа та, ӗҫпе те пулӑшса пыракан тӑванӑмӑра чунтан хисепленине пӗлтеретпӗр. Савӑнса тулли телейпе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫу ырӑ самантсемпе тулли пултӑр. Сунар сана ҫак кунхине чунра хаваслӑ ҫуркунне, йышра вӑй-хал та ҫитӗнӳ, килте ӑшпиллӗх, юрату, телей ҫеҫ ҫавӑртӑр пуҫа, сас патӑр енчӗкре укҫа, тулса ҫеҫ пыччӑр ӗмӗтсем, килсе ҫӳреҫҫӗр тӑвансем. Владимир Николаевич мӑшӑрӗпе Николай ывӑлӗпе Светланӑпа Елена хӗрӗсене ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ултӑ мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗшӗн шанчӑклӑ тӗрев пулса тӑнӑ. Пур ӗҫре те пултаруллӑ, ӑшӑ чунлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ аппана сума суса эпир тӑванӗсем юрӑпа саламласшӑн. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхе телей те савӑнӑҫ кӳччӗр. Сар хӗвел ҫутипе, ҫут тӗнче илемӗпе яланах киленсе пурӑнмалла пултӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра юратса ҫапла каласшӑн. Эпир санӑн пурнӑҫу тату пулнишӗн савӑнатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрпа килӗштерсе пурӑннишӗн хисеплетпӗр. Ачусене тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн ыр сунатпӑр. Эс пурришӗн хӑпартланатпӑр. Сан пек ырӑ ҫын пурришӗн мухтанатпӑр. Юрату сӗткенӗпе тулнӑ ҫемье йывӑҫҫи ҫулсерен ешерсе саралтӑр. Чунтан саламласа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ултӑ мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, йӑмӑкӗпе шӑллӗ Яковлевсен тата Пешкумовсен ҫемйисем. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Пулсан та шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Черетлӗ илемлӗ ҫыру патне куҫатпӑр. Илемлӗ ҫуллахи кун мӑшӑрланасси йӑлана мӗн авалтанпах кӗнӗ те. Шупашкар хулинче пурӑнакан Вера Алексеевнӑпа Александр Дмитриевич Никифоровсем кӗмӗл туйне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсем ҫак ҫӗр ҫинче 25 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Ку вӑл чӑн-чӑн пуянлӑх. Вӗсем пирӗн ылтӑн ҫынсем. Юрату хӑвачӗ пурах иккен. Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑш каччипе Патӑрьелӗнчи Анат Тӑрмӑш пики хӑват вӑйне тӗпе хурса юратса тата хисеплесе Дмитрий ятлӑ чӑн-чӑн паттӑр хастар ывӑл ҫитӗнтерчӗҫ. Унӑн ҫитӗнӗвӗсемшӗн паянхи кун та савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Чунтан чӗререн савакансем пӗрлешнӗренпе паян 25 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа эпир ҫав тери илемлӗ мӑшӑра Вера Алексеевнӑпа Александр Дмитриевич Никифоровсене чунтан саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, ырӑ ӗмӗт-шухӑш, тулли пурнӑҫ, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сирӗн пархатарлӑ та пуҫаруллӑ ӗҫӗр-хӗлӗр пире яланах хавхалантарса та савӑнтарса тӑтӑр. Сирӗн ӑс-хакӑлпа пултарулӑх лаҫҫи кулленех туптанса тӑтӑр. Сирӗн чун-чӗре хавалӗ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ӑраскалӑр тӑкӑнса тӑтӑр. Хӑвӑр ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Пурнӑҫ пурӑнасси уй урлӑ каҫасси мар. Пурнӑҫра йывӑрлӑхсӑр пулмасть. Вера Алексеевнӑпа Александр Дмитриевич Никифоровсем ҫакна питӗ аван ӑнланаҫҫӗ. Аслисене хисеплессе те вӗсен килӗнче пӗрремӗш вырӑнта. Ҫавна май яланах тӑван килне ҫӳресе тирпей тытаҫҫӗ. Ҫакӑншӑн Турӑ пархатар патӑрах вӗсене. Александр Дмитриевич нумай ҫул ӗнтӗ электрик пулса тӑрӑшать. Вера Алексеевна вара сыватмӑшра фельдшер-лаборант ӗҫӗсене пурнӑҫлать. Ӗҫре те ӑнӑҫу сунас килет вӗсене. Илемлӗ мӑшӑр Никифоровсен пархатарлӑ ҫемйи. Эпир сире ҫакӑн пек паллӑ кунпа чунтан саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма, ӗмӗтсене пурнӑҫласа пыма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Сирӗн ырӑ та уҫӑ чӗрӗсене яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Сирӗн пурнӑҫ савӑнӑҫпа яланах тулли пултӑр. Мӗн пур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа ҫеҫ утмалла пултӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сире ҫутӑ телей парнелетӗр. Чун-чӗре хавхалансах юрлатӑр. Пурте пӗрле туслӑн йӳҫӗ тесе кӑшкӑратпӑр. Ӑшӑ салам валеҫекенсем юратнӑ ывӑлӗ Дмитрий, хресна ывӑлӗ Дмитрий Шагаровсен, Казыковсен, Ивановсен, Набуллинсен, Цветковсен, Адикинсен, Яковлевсен, Кирилловсен ҫемйисем. Вера Алексеевнӑпа Александр Дмитриевич Никифоровсене кӗмӗл туй кунне ӗҫӗпе саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Мӗншӗн-ши телей сарӑ кайӑк мар, тытать мана тулӑ сапса вӑр-вар, сывлӑм пек таса ӗмӗтпе пурӑнар, шанӑҫпа кӑна малалла утар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрар. Ҫути кӗмӗлӳ шутсӑран хурлан, мӗн ырри пур-ши тӑнаҫ пурӑнаҫран? Савӑнса кӗтер ай кашни ире, Турӑҫӑм парасам сывлах ҫеҫ пире. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чуна пуянлӑхне, йывӑр чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чуна пуянлӑхне, йывӑр чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Йывӑр чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Хапӑл турӑмӑр сире тӑванла, хапӑл турӑмӑр сире юлташла. Хӑнара пулма питех аван, тайма пуҫ килен каян тӑван. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи ним те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.